Baba, ngesandla sakho kwi-families nge-families. Sithethe unity Nkosi kwi-families ezixabanayo. Sithethe uthando uNkulunkulu wethu namandla onke phakathi kwabantu bakho. Bawo wethu namandla onke. Nkosi ngenelela ebantwaneni abathi drugs Thixo wethu namandla onke. Bambi bazibona sebesenza izinto, bazibona sebengapha kwezithixo. Siyacela ke Nkosi ukuba wena ungenelele njengoThixo. Uthathe indawo Nkosi uphefumlele ngomoya wakho oyingcwele. Thixo wethu namandla onke, bambi Nkosi namandla onke bazibona sebengamaxhoba okudlwengulwa. Kodwa Nkosi sicela Nkosi upholise eso silonda uNkulunkulu wethu namandla onke. Abanye abantu Nkosi bathi baphele sebezibulala, kodwa Nkosi phelisa Nkosi elo dimoni ngomoya wakho oyingcwele. Sithandaza kuwe Nkosi kuba siyazi ukuba wena unguThixo ovayo, unguThixo omamelayo. Siyayazi Nkosi ukuba wena unguThixo ozimamelayo izicelo zethu. Egameni likaYesu waseNazaretha. Kaya